J'imagine vos cils battre nerveusement, pendant que doucement, lettre après lettre, vos sourcils se froncent de voir apparaître l'immonde. Dans ces histoires, il n'y a ni début ni fin. Imaginez donc deux serpents dont le corps frissonnant s'entremêle dans des mouvements circulaires et leurs têtes soudées en un seul visage par le regard étranché. Regardez comme ces deux serpents s'éprennent de cette danse élégante qu'ils se jouent à eux-mêmes. Vous rappelez-vous de cette histoire que je vous ai contée autrefois ? Ou vouliez vous aussi devenir une langue fourchue, sans savoir que vous étiez le serpent avec lequel vous dansiez ? Tu sais, langue fourchue. Oui, lézard, sauf que parfois... Ce fut ma première rencontre avec une langue fourchue. Pourquoi toi aussi ? Poussé par mon seul instinct, faire un truc de cinglé, modification corporelle. On commence, puis on grandit, peu à peu, de plus en plus. Ensuite, à une certaine taille, on s'installe et on tranche. En fait, certaines personnes ne prennent pas la peine de suivre ce processus. Elles se fendent tout simplement en deux. Quand je veux, d'habitude, il meurt. Mais ça, c'est la méthode rapide. Moi, j'ai du temps, d'accord ? L'idée pressée contre ma chair a fait à certains expliquer comment on mesure le nombre. Mais pour être honnête, je n'ai même pas commencé à imaginer mes souffrances. Je portais une fille amoureuse. Quand je lui ai dit, elle m'a offerte en me disant « Quand on en est à mon stade, on peut plus en porter. » Le passage a fait vraiment mal. Le trou saignait, la douleur a constamment palpité. J'envisageais de passer le soir où j'ai rencontré langue fourchue. J'étais accro, je crois que ça a augmenté. Et puis, j'ai vraiment aimé ça. Quelques serpents désirent une sorte de lisière ordinaire, oubliée, appelée son crâne. Je ne me considérais pas, mais je n'ai pas protesté. Non, je vois. Nous sommes venus pour elle, sans blague. Je suis une langue fourchue. Riant comme s'il n'avait pas entendu, je me suis souvenu le plus douloureux. Je commençais à me demander si c'était lui. Approche, montre-moi. Je me suis approchée, vaguement soulagée. Mais quand on commande, c'est plus dur, ça fera forcément plus mal. Si j'ai pu, pourquoi tu ne pourrais pas ? Souriant, j'ai remarqué les paupières, les sourcils, les lèvres, le nez et les joues dissimulant son expression. Cicatrice boursouflée. Chaque brûlure de cigarette semblait indiquer l'air bizarre. Oui, j'ai fait appel à quelqu'un, son crâne. Le mien aussi vient d'ici. Le soir, langue fourchue avait le processus jusqu'au cou. J'ai augmenté si bien qu'il lui restait à couper la blessure. Ensuite, j'ai regardé. Je ne savais pas pourquoi elle m'excitait. Je veux. Vraiment ? Ça vaut mieux, vraiment. Ne mélange pas tout. Je me suis exécutée. C'est quoi ? Tu ne comptes pas commencer avec ça ? Ça ira très bien. Je choisissais au début. C'est bien là, hein ? J'ai serré les poings. Lentement, j'ai senti le froid. Prête ? J'ai levé les yeux. J'ai entendu un bruit et des frissons m'ont secoué. Un spasme a parcouru mon ventre, mon sexe. Proche de l'extase, de nouveau libre. Fais voir. Les yeux engourdis. Ça m'a l'air au bon endroit, tu supportes bien la douleur. Sans un signe, je comprenais. D'une douleur aiguë, j'étais contente d'être allée jusqu'au bout. J'ai été plus calme. Que penses-tu, langue fourchue ? Je trouve que c'est une idée intéressante. Ça implique un vrai changement. Seul Dieu a le droit de le faire. J'ai pensé que je connaissais le rétrécissement. Si tu étais Dieu, quel genre d'être humain créerais-tu ? Je les rendrais si idiots qu'ils n'imagineraient pas l'existence. J'ai levé les yeux avec nonchalance. Bizarre, les yeux remplis de bonté. Appelle-moi si tu as une question. Ne t'en fais pas pour ça. Je les regardais. Je suis vibration. Tu as raison. Je ne m'attendais pas à ce qu'ils connaissent. J'ai été un peu surprise. Je connais un certain nombre. Réussir à étouffer le désir de la voix. J'avais pris l'habitude. Ça m'a aussitôt déplu. Jusque-là, je croyais que ce soir, c'était bien différent. Bientôt fatiguée, je me suis installée au milieu. Je me rappelle avoir parlé de ces histoires de langue fourchue. Ma fascination. Je ne comprends toujours pas très bien pourquoi. De temps à autre, je touchais du doigt. La douleur était toujours présente. Les yeux. Alors, ça fait quoi, langue fourchue ? Je ne sais pas. Je crois que je suis très contente. Tant mieux. Rire exubérant. Impossible de rire. C'était peut-être la manière. Jusque-là, je croyais ça. Quand il m'a embrassé, langue fourchue, ma propre douleur vibrait. Ensuite, je fermais les yeux. Le bruit résonnait. C'était l'été. Il faisait très froid. Je peux t'accompagner ?
J'ai failli accepter. Pas question. J'ai verrouillé la porte, j'ai tiré la langue vers le miroir. Première étape vers la langue fourchue. J'avais encore un sacré chemin à faire. Je me suis enfouie au-dedans. Incroyable que tu l'aies fait, chien. Qu'est-ce qui t'a pris? Une sorte de trou. Je crois que je comprends sa réaction. De toute manière, bientôt, il sera langue de serpent. J'ai senti un frisson en moi, comme si tout commençait à s'écrouler. J'ai entamé mon voyage dans l'espoir de découvrir la raison. Pardon d'avoir l'air si effrayant. Cela m'a suffi pour atterrir. Je sais. Donc, lorsqu'il lui a montré, Langue Fourchue a déclaré que tout ce que je transformais fait le serment de rester éternellement déserté, enfin presque. Ça ne m'a pas étonné. La dureté, apparence, voyage. Yeux furieux, j'ai contourné, mais il a fait un pas de côté. J'avais juste assez de venin en moi, alors, coup sourd, allongé par terre, la haine brûlée, j'ai frappé, enfoncé le visage. Allongé, inconscient, frappé à la tempe encore et encore et encore et encore. Le sang a coulé sans pitié, le sang giclé, la nuit virée rouge, noire, rythme écœurant contre l'os inerte. J'ai perçu la secousse, vomir, grand soupir. Le hurlement ivre chancelant des yeux vides. Sourire désarmant, je cherchais mon souffle, j'ai cru que je ne pourrais pas faire un pas de plus. Je les ai apportés pour toi. Un sourire fier et innocent, celui d'un enfant, les deux molaires dans ma pomme. Prends-les, symbole de mon amour. J'ai sorti les deux dents pour les faire rouler sur ma pomme, j'ai lavé le sang. Comment en étais-je arrivé là? Pardon? Je n'arrive pas à me contrôler, j'ai bon caractère. Ce n'est pas parfait, on a l'air vieux pour notre âge. Chacun ignorait le passé, l'âge tout de l'autre. À cet instant, nous avons pris la peine de savoir l'autre. J'étais impressionnée par la forme différente, mais fondamentalement la même. J'arborais un sourire grave. Ne lui dis pas. J'ai deviné les sautes d'humeur. Tu veux apprendre? Non. Très bien. Honnêtement, j'hésite pour la vie. Je veux le plus beau. Enfin, je n'y pense pas une seconde. On ne retourne pas en arrière. Tu veux voir le reste? Je n'ai pas répondu. Je sais, il a fallu que je m'en passe. Je me rappelle une corne recouverte de chair. C'est vraiment ce que je désire. L'air vaguement furieux, je veux qu'il soit seulement un regard en biais. Ce ne sera pas un problème. Pomme contre cou, mince phalange dans ma chair. Les yeux brûlés, les veines étouffées, on hurlait. Les poumons cédés, vertige d'ammoniaque sans expression, comme c'est pratique. C'est parce que t'es sanglé. Cela pouvait être très beau. Instinctivement, j'ai une légère tension. Et on ne sait jamais à quoi s'attendre, je ne fais pas la fine bouche. Ce que je veux, c'est la chair. Mais un vrai soulagement m'a submergé quand j'ai compris. Cela a aussitôt réveillé l'image mentale, de vraies larmes. Je veux encore voir des larmes. J'ai ressenti un soulagement, comme si je venais d'être libérée de l'enfer, mais aussi exilée du paradis. Me regardant dans le miroir, découvrant alors mon visage couvert de larmes, j'en suis restée muette. Si on se mettait ensemble, ce serait pour imaginer ce que pourrait bien être la vie, pas vrai? Flottant dans l'espace, sans jamais arriver à bon port. Pas encore, tu pourras jouer la surprise, comme si tu le découvrais pour la première fois. Je suis peut-être un enfant de Dieu pour donner la vie aux gens. J'ai souri. Le soleil se couchait, brouhaha de voix. Aucune envie de vivre dans ce genre d'univers. Laisser derrière moi un beau cadavre. Le sourire. Je mourais d'impatience qui orne ma peau. Je désirais faire partie d'un monde où l'on n'entendrait jamais le moindre rire d'enfant. J'ai alors pensé que si je devais vraiment choisir, je préférerais être tuée par un fils de Dieu. Il faut que tu te débarrasses de ce rouge. J'ai constaté qu'il avait la chance d'en ignorer les vraies raisons. Pour le moment, nous devions modifier ce que nous pouvions. J'ai répété tout le processus. Il m'a souri en m'adressant un regard vide. Quelle jolie petite gueule bousillée. Si le soleil éclairait la planète, je trouverais un moyen de me métamorphoser en ombre. Quand j'ai débuté, je ne savais pas. J'ai appris en regardant les autres faire. Je me rappelle étrange d'entendre prononcer mon nom. Ça ne m'était pas arrivé depuis longtemps. Je commençais à oublier. J'ai failli oublier, sans importance. J'ai aperçu les deux dents. Tout ira bien, au moment. J'ai compté un total de visites. Ça n'était pas vraiment à moi, à un personnage que je jouais seulement pour l'occasion. En tout cas, langue fendue, je ne serai plus jamais ce genre de miroir, attendant avec impatience que le trou s'agrandisse. Nous avions décidé de marcher ensemble. En chemin, lever les yeux au ciel en riant, j'ai compris que j'avais un peu de sang-froid. Tu étais parti, tu m'avais quitté. À bout de souffle. Maintenant, nous pouvons savourer une chose vraiment étrange. J'ai eu l'impression que tout était déjà terminé. À ce moment-là, j'étais ravie de l'évolution de mon cœur, capable de s'envoler d'une seconde à l'autre, comme s'il allait bondir jusqu'à la fin de mes jours, à travers le haut de mon dos. Cela peut être vraiment éreintant. J'ai constaté ses efforts pour se retenir. Nous avons marché parmi la foule. Les autres se détournaient, d'un air gêné.
Je me rappelle que pour la première fois, cette idée m'a fait sourire. La main de Dieu. Un sourire très froid, submergé par le désir de la fin de tout, j'imagine. Le désir siège de paroles. Cela n'avait rien d'étonnant. Je crois que c'était devenu un élément tellement naturel que je ne le remarquais même plus. J'ai donc été vraiment surprise de ressentir la plus légère douleur. Mes muscles se sont détendus, ma conscience s'est brouillée, j'ai senti le sommeil m'envahir. Un miroir me demanda si ça me convenait, c'était parfait. Tu supportes vraiment bien la douleur? Je suis peut-être insensible, voire frigide. Si tu décides un jour de mourir, alors laisse-moi te tuer. Dans mon cas précis, je ne m'intéressais absolument plus à mon corps, si mon esprit n'y vit plus, dévoré par des chiens, derrière moi mon intention. Tu t'es retrouvée, pas vrai? Suis-je ridicule? Un peu. Je mourais d'envie de voir ma langue enfin fourchue. Je me suis demandé si l'on pouvait considérer ma métamorphose comme une insulte à un dieu quelconque, ou un acte de pur égoïsme. Ma vie n'incluait aucune possession, aucun lien émotionnel, aucune haine. Je me suis demandé si mon avenir n'était pas vide de sens. Le désir de possession semble être l'élément commun de tous les rapports humains. En ce qui me concerne, le monde pouvait bien s'arrêter de tourner. Je savais que je le posséderais toujours. Sans yeux, il ne pourrait jamais s'envoler, toujours là. Cette douleur constante me rendait irritable à cause de mon égoïsme habituel. Je suis comme ça, dotée de toute l'intelligence et du sens moral d'une guenon. Quand on papillonne selon ses envies, on se contrefiche du jour de la semaine que l'on est. Je n'avais aucune raison d'attendre la moindre solution. Je n'étais pas même certaine du problème. La vie me semblait tout simplement vide. De temps à autre, je baisais. Je retrouvais des amis. Quoi que je fasse, toujours déprimée. Je me suis demandé si mon vrai problème n'était pas que je devenais peu à peu alcoolique. Envie de réagir. Mais dès qu'une graine d'espoir s'enracinait en moi, elle était écrasée sous un tombeau de mépris de soi. Aucune lumière. Noir absolu, strictement rien. Je n'avais pas l'énergie de réagir. Je ne parvenais pas à faire autre chose que dormir. Je ne vois pas ce que le fait de mourir peut avoir de sain. Le sang a coulé en abondance. Je n'ai pas réussi à nager. J'allais trop vite en besogne, mais je m'en moquais, j'étais pressée. Cette conviction qu'il n'y avait plus beaucoup de temps. As-tu parfois envie de mourir? Tout le temps. Regard vide. Une imperceptible volonté de vivre venue de nulle part m'envahit. Mon cœur battait, il m'a fallu m'assurer que je ne le laissais pas tomber. Ça m'ôterait un énorme poids, mais était-ce vraiment le bon moment? J'ai soudain senti une distance désagréable entre nous. J'étais une fille qui n'aimait personne. Je menais une existence à peine plus palpitante qu'une parodie de l'ébriété. Mes idées avaient d'autres projets. Je me suis sentie furieuse. J'ai bu jusqu'à ne plus pouvoir avaler. J'ai regardé mon reflet. Je ressemblais à une libellule. Je crois que c'est ce qui arrive quand on perd tout désir de vivre. Impossible de me souvenir à quand remontait mon dernier repas. Sur le moment, j'ai trouvé ça vraiment drôle, éclat de rire. J'ai été traversée d'une douleur soudaine. Les larmes m'ont brusquement rempli les yeux. Était-il convenable pour deux personnes d'être entièrement compatibles? La seule sensation capable de me ramener à la vie était celle d'une douleur aiguë. Un pan entier de mon existence touchait doucement à sa fin, se répercutait contre les murs. J'ai réussi à me calmer, assez pour arrêter de réfléchir. Je me suis mise à marcher d'un pas vif. Ne pleure pas sur des lettres. Pourquoi tu te fais autant de soucis? Ne panique pas tout le temps. J'ai baissé la tête. Je n'aurais pas dû m'inquiéter. J'ai raison. Aucun souci à se faire. Mais non, je cédais au fond de mon cœur. C'était de ma faute. Je n'ai pas réussi à croire à sa mort. Je refusais de croire. Mais je m'inquiète, je souffre, quoi qu'il pense. J'ai entendu la première fois le vrai nom. À cette seule pensée, j'ai de nouveau eu les larmes aux yeux, débordées en un flot incontrôlable. Pourquoi? Brusquement en deux, la vision brouillée, une enfant, pas de réponse. Pourquoi me laissait-il toute seule? Colère, serrer les dents jusqu'à en avoir mal, serrer jusqu'à ce que j'entende quelque chose craquer. Ma langue, un éclat broyé, avalé, devient ma chair et mon sang. De quelle façon le silence a brisé un gémissement monté de mon être? Le miroir, violente douleur, c'était déjà trop tard, le sang a dégoûté. Je t'ai dit de ne pas aller trop vite, sans savoir comment, avalant le sang de ma langue. Je vais la fendre en deux, plus longtemps à attendre. J'ai commencé à frissonner. Par à coup, mes sentiments sonnaient toutes les 10 secondes. J'ignorais tout. Je croyais que tout ce dont j'avais besoin était de savoir ce que je voyais. Je suis aveugle et idiote de m'être limitée à ça. Mon cœur battait, j'en avais la nausée. La main sur ma poitrine puis sur mon épaule. Le corps était mort, gravé au couteau, brûlure de cigarette, arraché tous les ongles nus, cheveux arrachés par endroits, cuir chevelu à vif, ensanglanté. J'ai senti les lumières s'éteindre sur le monde, mon esprit hurlait. Chaque fois que je trébuchais, je suis tombée à genoux. J'avais raison, aucune lumière dans mon avenir. Mange! Je ne peux pas.
Essaie de dormir. Je ne peux pas. Même conversation un nombre incalculable de fois, étranglée, toujours vivante. Cette souffrance me disait que j'étais sans nul doute tombée amoureuse de ma douleur et de ma haine. Je suis tout bonnement ridicule. Voilà ce que je suis, sans expression. Je désirais qu'il me tue. La seule chose dont j'étais certaine, c'était que moi, je vivais toujours. Je trouvais ça parfaitement absurde, de manger. Je tâchais de repartir de zéro. L'année touchait à sa fin, journée froide. Tu crois pas que maintenant tu peux laisser tomber? J'avais tant de regrets du passé, de nos noms, de nos âges, de la première rencontre. La langue fourchue partageait si j'agrandissais. Mais mon désir jusque-là si fort avait soudain fait long feu. Alors que je touchais presque au but, j'avais perdu mon intérêt pour ce processus. Le vide, envie de rien. Je me suis demandé pourquoi les gens me prenaient pour une orpheline. J'ai ouvert la porte, faible sourire. J'ai eu faim pour la première fois. Le goût m'a aussitôt donné la nausée. J'ai éclaté de rire. Et encore mieux, il me semblait que c'était bien ainsi. J'ai marché jusqu'au miroir, ma langue tranchée, la douleur a aussitôt disparu. J'ai regardé le résultat. Je me suis éveillée dans un ray de soleil éblouissant, comme une rivière secrète. Il y a une rivière en moi. J'ai fait un rêve bizarre. Mon esprit omnibulé par la rivière qui venait de naître en moi, je me suis demandé si cette rivière coulerait plus fort. Alors, je me suis retournée vers le soleil. L'éclat implacable. La nuit traîne son envie. Lorsqu'elle tombe, c'est un monde de chair.